Швейцарияның Женева қаласында отшашу фестиваль басталды. Бұл шара осымен 52-ші жыл өтіп отыр. Осы жолы шараны тамашалау үшін шамамен 600 мың адам жиналды. Олардың ішінде қала тұрғындары мен келген қонақтар бар. Фестиваль тамыздың 17-сіне дейін жалғасады. Күнде кешқұрым отшашу музыкамен үлесіп, көрмендерін қуантатын болады. Кейін жергілікті билік көңілді кештер, карнавал сияқты халықтың көңілін көтеретін басқа да іс-шаралар ұйымдастырады.